Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhut. Ia hami anggi dorimuna di ulaonta on, ro do tu jolomuna pasahathon elek dohot tangiang tu Amanta Debata, i ma na marsiala borunta na jadi dialat ibeberemuna. Di adat di habatahonta, sisada anak sisada boru ma hita. Godang do hujalo hami sinamot ni borunta on sian keluarga marga Sijabat. Apala di adat di habatahonta pasahaton nami do. Otik hita rumah tondi do tangga manjalo, otik so sahat i pe rumah tondi sinamot ni borunta do hupasahat hami tu hamuna hahanami marga Sinaga. Tongtong ma hita di bagasan tangiang marsitangiangan, asa gabe arang ma mangihut arang sihutonon di borunta dohot tilanta on di tonga-tonga ni hita keluarga. Tarlumobi ma di adopan ni Tuhanta, sai anak sitiruon ma on. Tongtong ma hita di bagasan tangiang na marsitangiangan. Tung otik so sahat i pe sinamot ni borunta do hupasahat hami, las ma rohamuna hahanami marga Sinaga. Dohonon nami ma angka na matua, tingki ma di mamahulu na siruma. Otik so sahat i pe sinamot ni borunta do hupasahat hami, sai Tuhanta Debata ma pasahat hami. Jadi asa hera las roha, pandok ni na matua, adat di habatahonta, toho i tutu, molo di ulaon ni keluarga Sijabat, ba molo hamu jolo hami ma i pudi, molo hami jolo hamu ma i pudi, sisada anak sisada boru ma hita di tonga-tonga ni bagas ni marga Sijabat. Toho do songon pandok ni matua, sipake tubu do hami, do sipake tubu hamu do. Manang na songon dia pe na tarkomunikasi tu borunta dohot tilanta on, rap rohanami, tongtong ma hamu na hot di poda na parsihothon dohot na martonga tangiang. Anggiat ma gabe ma tumandangkon hasiladuan, anggiat gabe ma na marparang ma hita na marhahamaranggi di ulaonta sadari on, marsipaolo-oloan. Songon i ma sahat ni hata di hamuna hahanami marga Sinaga. Mauliate ma. Mauliate ma. Parjolo tadok mauliate tu Tuhanta. Ala dilehon do kesehatan tu hita, boi hita marlas ni roha di ulos on, i ma alana manjalo pamasu-masuon boru dohot berenami. Mauliate ma didok hami tu hamu Sihaloho, alana nunga tutu dilehon hamu parhombaran tu hami tulang ni helamuna. Jadi mulai sadari on tongon sisada boru sisada hela ma hita. Jadi sian on tu joloan on ba boru Sinaga ma anggo di jabunami. Boru Sinaga ma boru Haloho di jabunami. Jadi tong ma marsiajaran hita, hami pe ndang siantusi hami dope adat ni habatahon on. Jadi di bagas on mauliate ma didok hami tu hamu dongan tubu do, Sihaloho margana. Ala dilehon hamu do sinamot ni borunta i tu hami. Jadi tu berenami si Kristo dohot tu borunami, Nopa, di bagas sadari on boru, di jabunami boru Sinaga ma ho inang. Jadi aha pe misalna permasalahan di keluargamuna, unang be tu omak hamu mangadu tu Haloho, alai tu hami ma tu bapa da. Ya Kristo, inilah adat habatahon, Pak. Kan kami tulangmu. Jadi sama tulang Haloho, sudah sama kami di rumah kalian. Jadi kamilah orang tua si Nopa. Bere kami kau, begitu juga di Haloho margana. Jadi kalian. Ya, Pak, ya? Nah, jadi kalian pun, rumah tangga kalian kami doakan rumah tangga yang langgeng, yang bahagia, yang bisa ditiru oleh orang Kristen. Tadi kita udah sama-sama di gereja. Apa tadi kata pastor? Itulah sebagai dasar rumah tangga kalian, ya, Pak. Ya, Bapak. Jadi, mauliate ma hami, pola itu hami undang mandok hata, mauliate ma di hita sasudena, mauliate. Mauliate, latih kamu. Sehat-sehat. Sai ulang parjabuan kalian, apa ya? Sai matua kalian nanti sampai matua. Sehat, matua dengan politik.